Jotono no phung kaham tei lamsogo ani puila vlog o. Lama ni simi se video ma chengsio ang. Tamni hinkhe nogo tongphuru khe yang phaina bagwi late wng tongmani bagwi video khai se maliya. And aboni pore kheno sogwi se tongkha. Sogwi pai se kaisa class khai se tabuk chini department ni building o thangwi tonglaio chwng. Aphuru bo class ni bagwi late wng tongmani bagwi ang video khai se maliya. Sida class se swlap tei swlap ya tei khai dophrok aphrok khai ma thangchio ang. Tobo kunu mote class le swlapkha. Hinkhe tabuk khe chwng chini building o thang tonglaio, chini department ni building o. Chini class wngma hinkhe oino, puila class wngma hinkhe oino department ni building o wngo. Hinkhe tabuk hinkhe chwng chini department ni building o thang tonglaio ta. Kok salai khe chini dolok bai. Satung tungmani, tungmani hinwi khe. Khe o ani logi tongnai bwrwi masa bo khe tini Wednesday o se wngko uniform kan haio. Wednesday o hwnkhe chwng uniform kanya tei oino kan mano. Hwnkhe aboni pore kheno chwng chini department malai rwkha iko. Omo khe chini department ni building. Orono chini class wngo. Khe aboni pore ang sogwi pai se tesa swrapsa rest khaikha hwnkhe tesa video khe cheng phijao kha. Video chengwi se ta khe chwng chini drama hinwi khe kaisa wngkha tongo subject, hwnkhe aboni bagwi chwng drama show ma khaina bagwi practice khaina nango bagwi chwng room bukcha naitok lai sukha, naitok lai sukha. Khe kaijak phano se chwng room bukcha maya wng tongkha. Room bukcha maya bagwi terrace o se thanglainai hinwi chwng tabuk thana bagwi phaijak. Ang thangte thangte aswk bwrwino video tisama se aswk bo. Ani mwkhang sitra video ta tisadi, tini ang sitra khe phaijak hinwi sai tong chwrwk bo. Khe tarpore kheno chini department ni building o tongo tei campus ni view bahai khe nukjak hinwi norokno kisa phunukmani tei ko nai nai di. Aswk hamya chini department ni building o tongo tei campus ni view. Bolong bolong sing tong chini oro tong tei le. Hwnkhe tabuk khe thang tongkha ta khe terrace ni stair kai tonglaikha terrace o thana bagwi. Omo se sogwi langliya ma kasa sukha lengwi ma thangkha aro. Iko yang tei thangmani ang phunuk tongkhe ta. Akon lama se nugwi tongo tamni saimaya ang naiba biyang tei thangjaknai. Ma kasa sukha, ma kasa sukha. Aro no lengwi ma thangkha ekdom. Se tamjani borok tongo da tamjani ni aphuru bwthagwi ma tokai kisa. Hwno hwnjakno ro hwnwi khe chongwi nai lai tei ta chwng kisa. Khe haiphano thalai kha chwng hwnjakya hwnwi khe. Kasa se tongnai kho ta phano se sogwi yago. Thango, thang tongo, thang tongo, thang tongo. Haiphano se sogwi langliya. Aswk khe chuk kha po abo. Bwswk floor jani kakha ang poi thangkha. Third floor jora tei rok tongna. Aswk ang khe chukjak nangmani. Khe chwng practice rok khaibai se taha classroom o sok pai se tong hai jao kha. Classroom o sok pai se video tisai tong jao kha. Abo practice rok pai bai khe. Practice khaima rok no video phunuk maliya ta. Kebo joto se practice khai tongo, kebo kebo video tisanai kwrwi bagwi. Amoni norokno phunuk maliya. Hello, mar khe. Hwnkhe o bwrwino ang kisa naisik hinwi sada se bo naisigwi mwnwi rwtikha. Norok kaisa notice da khaisido, ang bar bar bwkhwnai hai khe bokhorok tangmani. Abo kunu ya, ang lachimani bagwi se atwi tangjagwi thango abo. Ani kaisa habit wng thango, lachikha hwnkhe bwkhwnai tango, bokhorok tango, atwi hai khe abo mane lachimani no narwkna bagwi ma khaio ta. Abo kaisa loi wng thango ani. Hwnkhe haino tongte tongte tabuk khe class rok pai se nogo thana bagwi lam rwkha omo kok ta. Campus bisingo no kho omo bo. Haiphano thang tongo tang tang nogo thana bagwi. Khe tabuk hwnkhe parani lama se him tongwi jao kha. Ano ani dara lama onek jora toni kwlang kha. Tabuk khe ang nokni lama, nogo thana bagwi lama him tongo, parani lama. Hwnkhe no tam khaini se mwkhang rok tango, bokhorok tango, abo lachimani bagwi kono khaina kwrwi haino tangjak twi mang thango. Amo habit wng thaka ani. Hwnkhe tabuk khe lengjagwi himwi tongo ang. Sal bo aswk chwnaliya bagwi video bo tamjani hai wng tongo. Bwsa tamjani yak rok bai khai phano. Mwnwi kothok sai sai mwnwi nang mwswk tong. Himwi tongna jakha, khairokma se jakha ike lama. Nogo sogwi ya kho. Aswk class rok khai leng phai him tongmani hwnkhe ba mwkhang se dosai tongbai khe to. Waisa video stop khaiya teisa chengo khai khe. Lab lai se bo. Omo lama o borok phaima nukhe no video stop khai khe mobile yago nai pai ta. Hwnkhe atwi kheno stop khaio waisa, teisa chengo waisa khai khe khaite khaite aswk jora sogwi kha ang. Thang tongo ta khe ang nogo. Sogwi na to naikha, sogwi twi sogwi twi nongjak. Khe norok nai tongdi paiyasak. Hwnkhe aboni pore kheno ang tabuk khe nogo sogwi kha, nogo sogwi khe rest khaisinai tabuk khe. Hwnkhe abono ang le kwtal bwla aswk rwb rwngya. Nok tamoni gita nai phano. Kwtal khan mwkhang rok bwthai thaisuk ani khe ang nai tongo. Mwkhang rok tamsani hai wng tongbai kha ano. Tamswk da. Khe pairi sinai khe oro no. Lachi sukha ang hai phano tini video khai khe puila puila bagwi. Khe tada tada. Malai next vlog o.